Hello guys, welcome back to another reaction video. Tuni kho a reaction video kan bol di chu ahi a le, Thadou Kuki first motion album, Khanno Gol kiti la album a kona hi la khat kan lheng chu in. La chu le Gollhang Hinkho Mangin, Mangin tia Pu Thangzalen Doungel in asa, Aboi le Sharmila in atho. Hichu kan react di hin. Chi react kan bol masanga ga seinom chu le tua gollhang pa a pang pa Aboi, ama hi vangset um tah in, eiho ilah uvin aum tapon. Ama jong, ama ga geldoh na jong chu reaction kan bol kut hi jeng in tin. Hiche le reaction chu pan pai jeng ute. Chulai a, a beh kipoh hi, chulai khang a chu ana len lai tah ahi dan hi. Achuti kit le, ga seinom chu. Sharmila, ama Sharmila hi ji le cha jong ana nei maithei tan. Ama nung chi video hi kimu le vang lunghel lheh inte. Chulai khang a dinga chu, ti sei da, ahoi loi a ana khen, tua jong ahoi nalai e, tua iga vet jong le actress dang ho chu ahoi mo e kati na hipon. Ama jong ahoi e, tulai khang a dinga jong vetnom tah actress khat ahi. Lai mun hi SFS ti hi. Chulai ga kisei kit le, lai khang a chu guitar jong hi ga man vah chel di hi kimo mu lou hile kilom in. Hijeh a chu amal hi akeng guitar a ahin mo man jeng in tin. Chu hi ana hethem u te kan ti nom kit e. Video, la ngeitah le video naltah chu i ve lhechai tauvin, i ga gel a le lunghel hel jong um in, neo lai jong geldoh um in, khat dinga chu nungah gollhang lai geldoh um in tin. Koi tabang a nungah gollhang lai geldoh um a le comment in hin sei uvin lang. Chi album sodoh a chu ei jong chapang cha a khin a lai in. Khu, hung kihet thei pan pan ga ti di hitan tin. Chi, Thadou Kuki Motion album masapen hi jeh chun, min aga sumil jeng ding jong chu. Sorry, buhsei ka vei toh, ka lol thei jeng in. Chi Thadou Kuki Motion album masapen hi jeh a chu, min aga sumil ding jong chu ka deilou jeh a chu, athah ve a reaction kan bol a, achutah le, ana ve khalou lai ho, hen lang ave kha ho hijongle, in thah geldoh na ding uva chu reaction kan bol hin. Tah le, chulai album a, video, music video a panga, main actor a pangpa hi vangset um tah in ilah u chun um tapon. Ama hi mi pamai tah ahi. Ahivanga iba ilo diu ham. Mi jouse chu Pathen thilgon hi jeng intin. Achutah le anungah anu Sharmila, anungah anu a pangnu hi ji le cha jong nei tan tin. Ijemtia hiche video hi ahin kimu kha le lunghel ding jong ka tahsan in, ama mu video hi akimu teitei na ding a chun, nangho koma chu tepna nom khat kanei chule, video hi ijo, video hi amitin in, ka video hin ve jouse hin ana share utin. Ama, nungah anu a pangnu actress nu hi iga musah ding uva chu kadei e, chu kahin sei hin tin. Keima reaction bol chu chen chu hitan tin. Tengle viewers ho koma gasei nom khat chu kit chu hile, video hi itobang ho, itobang hi reaction hin kibol, aban tengle reaction itobang kibol le idei uvam. Chu jong chu comment a kiphal lam le hila in comment uva in sei jeng thei u ahi. Kei jong nan sei sei u chu kabol jeng ding ahi. Ipi chu tile, ti ahi khat khat kisupport to utin, kitosot utin, machal jing utin, namsung hi eiho ipan lou leu, eiho khangthah ho ipan lou leu, koi mopohna ham, eiho mama kitosot to uva, inamsung hi choisang diu hi, keima dei jong ahin. Ipi chu tile kan sei sao jep tan. Reaction kan bol chu, hichen chu ahin. Like na bol tin, share na bol tin, subscribe lou lai ho nong subscribe na bol lou tin. Chi keima phat chan chu hitin. Aban kit video teng le kimuto kit taute.